Enfin pessoal, ya. Bon, nu ben odja kuzê ki sa ta pasa li. Dja N oi prima na dengue, gósi é prima na starleti. Ma fladu ma Rony Cirilo sa ta manda boka la. Bon, enfin, nu ben odja-l li. Xa N oi kuzê ki el fla. Tô com problemas autorais. Roubo de autoria é crime. Man, kuzê ku skreve Rony? Na modi, man? Alguém pegou a minha música e gravou. Não, tanbê, Rony! Bom, xa N ka fla nada, xa N ba obi primeru. Sem minha autorização, mesma música que foi retirada antes. Ah, Rony, eh, nigga, calma, yo, nu ben odja kel kuza li pamodi, enfin. Qualquer plágio ou uso das minhas letras ou da minha voz para fins lucrativos sem autorização é crime e será processado. Bom, N ta ben odja si broda usa voz li. Trabalhei anos para conquistar o pouco que estou começando agora e não vou fazer isso em um vídeo na internet. Não faço mais isso. Existem leis e dou essa pessoa 24 horas para remover o áudio. Bro, faze kel som la nem ka pa mostra kopiau ou desvaloriza bu som. Panha inspirason na bo som e faze kela mas ka fika o mesmo não. Nu ta ben odja pessoal, mi também sa curioso. Sócio, mi nka ta koba na som Panha nha letra, nha melodia po ben uza palavra adulto ki nen mi N ka ta uza na nha son pa bu lansa na youtube kela é normal pa bo? Bu ta odjan ta manda un palavron na son na youtube ou promove algo ke djunta i fala na son? Mi N ta kanta afro beat ku duru N ta konta N ka kontra kela ki ta uza palavra adultos. Mas mi N ka ta faze pamodi N ten ligason diretu ku kriansas. Nton panha nha múzika po mistura ou palavras di xipa inaseitavel. Rony, dja kustuma fai son ki bu fla oji N ten ki ta kume algen. Acho ki é bo ki fazel. Gosi é ora di nu ben obi es múzika. Múzika é di MC Pitbull, múzika txoma Prima na Starlet. Without further ado, let's go! Na beat é ka igual. É mesmo linha, é mesmo linha, mas é ka é tem diferença. É só na dengue li sim. E um starlet lá de trás. Ka ten karu, ma nu ka ta konbina. Dja kansa anda na dengue, kreba na starlet ku vidru fumadu ki ninguém ka ta odja. E fla, e fla ma si N ka ten karu, kel primeru pa, kel primeru frazi li e fla, ok. E fla ma si ka ta xipa, ma nu ka ta fila. N prizenta-l un xar, nu entra starlet, nu txiga nu fitxa. That nigga crazy. Prima dja ba na starlet, a prima dja ba na starlet, a prima dja ba na starlet, dja ba na starlet, dja ba na starlet, a prima dja ba na starlet, a prima dja ba na starlet, a prima dja ba na starlet, dja ba na starlet, dja ba na starlet. Dentu di starlet é flan pa deta banku, dentu di starlet é pidi pa gol di kuatu, dentu di starlet. É fla pa deta banku Dentu di starleti É pidi pa gol di kuatu A prima dja ba na starleti A prima dja ba na starleti A prima dja ba na starleti Dja ba na starleti Dja ba na starleti A prima dja ba na starleti A prima dja ba na starleti A prima dja ba na starleti Dja ba na starleti Dja ba na starleti Se na dengue ou na scooter A prima ka ba nun kou Se na carina ou na starleti A prima ka ta importa É besta subi kel música ki é o ki ta geme ki ninguém ka ta obi. Yo, nigga crazy. Yo, why ki Rony Cirilo faze tudo kel drama negativo lá na net? God damn, nigga. Artistas hoje em dia são muito frouxos também, man. Starlet. Oi, kel é Starlet original, kel é Starlet di anos 90. Hein? Yo, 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 Rony, Rony! Bu faze tudu drama, yo! E Wagner faze Sem Filtro e Lady ku Eli, ku GL, es faze acho ki un múzika di resposta. E acho ki MC Tupa Tupa faze un otu múzika di resposta pa otu múzika. I eu, sempri kes kuza li tevi, uai ki bu sta xatiadu man, bu devia fika kontenti, bu muzika inspira kriason di otu yo. Tem pa, é klaru, tem kuzas paresidu, tem kel mesmu linha, mesmu vibe di beat i mesmu ideia di sena ki é kel prima dja bai na keli. E ka bai na star, e ka bai na dengue mas e bai na paludismo. É kela, é só kela ki é diferente. Rony, uai yo, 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 people sta xatiadu pa nada nigga, what the fuck? Besta subi kel música ki é o ki ta geme ki ninguém ka ta obi. Brother, Hey, hold on, hold on, hold on. Yo, that nigga crazy! Rony, ba da costa na txon, Rony! Uai, N pensa uma kuza gravi ki bu sa ta xatia, ki bu sa ta faze tudu isu, mondengue. Yo, e fla, e fla ma si N ka ten algun kuza la, e sigi ku se letra, e da se risposta, e vive se sena, yo. Un kuza é algen kopiau bu letra i da. Yo, i otu kuza é faze un paródia. Yo, oi pesoal, xa-m da nhos un, xa-m mostra nhos un séna li. Bon, é klaru, Rony ten direitu legal di ba prosesa broda i faze tudu kel spalafardura, kes kuzas la. Yow, nton, li sin, N ben piskiza li si paródias, paródia, paródia é óra ki, pur izénplu, ten un múzika bu faze otu di kel vibe la, má bu muda alguns kuza, ta txomadu paródia, bu sa intende? Paródias muzikais não são ilegais, desde que não sejam cópias literais e não difamem a obra original, conforme o artigo brrr. Elas são consideradas variações criativas humorísticas ou críticas, dispensando autorização prévia do autor original. Rony Serrado li sim. Contudo, paródias com fins comerciais podem enfrentar restrições segundo leis di, di, di YouTube e outros coisas. Você entende? É, li sim, Rony pode txiga fla si, Yow, abo es tanta lucro ki bu ten, bu ten ki dividi ou bu ten ki dan X, bu sa intende? Algun kuza si du tipu. Ma, faze tudu kel drama di ba kai broda ku kanal, N ta atxa ma é prepotência izajeradu na un nível di eh, Missis Grandis. Ou un konpleksu di superioridadi disnesesáriu pa inísiu di karera bunitu ki Rony Cirilo sa kumesa. Sinseramenti, dexa nigga vive se vida, nigga. Ke, keli, keli ta ben afetau. Keli ta ben afetau. Yo, xa-m splika-u un kuza. Nhos dos, Kel son li, si kel son li anda, é midjor até pa bo. Bu ta konvidadu un show, nhos ta pudu nhos dos la na show, kada kenha ten se kaxé, e ka ta furta-u di bo, el ka ta, bu ka ta furta-l di sel. I ainda bu pode negosia, mi N ten direitu a parti di bu kaxé pamodi ideia é di meu. Kal ki é bu drama mon nanga xa é paura ta brinka ta mesmo a brinka eu nu ten ki para ku kes kuza li un kuza é furta un algen letra otu kuza é fazi paródia musical. Limitason legal, Paródia é permitidu des ki seja uma nova obra com caráter de humor, sátira ou crítica, sima nha flaba, e não uma reprodução exata da música original. Rony, bu sta erradu. Descrédito, o conteúdo não deve ter objetivo de prejudicar ou denegrir a obra original. E, como el ta fla, e ka sa bai na dengue, e sa bai na sarlete. Aparentimenti alguns e, nécios ou leigos pode atxa ma e sa denigre, ma na verdade e sa dentu di kel ton di humor, paródia, sátira, crítica. Bu sa intende? Finalidade comercial. Embora eh, ten munti leis ki ta fla ki uzu komersial ka ta viola automatikamenti direitu autoral, ou seja, Rony ka ta viola automatikamenti direitu autoral. Há jurisprudência controvertida, especialmente quando a paródia é usada apenas para atrair clientes em propagandas. sen klaru teor umorístiku ou di krítika. Ya, pur izénplu, Rony faze kel-la, LG Electronics bai txiga faze A prima dja ba ku jilera, a prima dja ba ku jilera. Kel-la é é un kuza ki bu ta leba tribunal sin. Ago, nega, uai, chill. Direitu di imajen, a paródia não pode violar a honra, imagem ou reputação de pessoas reais, devendo ser focado na obra e não em ataques pessoais. Ka ten un ataki pesoal la. Rony sta erradu. N ten ki ba fika ta faze mo Rodrigo Góes. Drama! Drama! Oh, marketing pode ti ser ki rapaz sa ta kombina, mas sinseramenti N ka ta akredita na artistas asi mas, na kes kuzas li di polémika di net, N ka ta akredita mas. Munti di kes kuza li é kombinadu. Dja N xatia ku uns dos artista ki ben fla-m pa nu konbina mintiras. N fla, Nigga, get the fuck outta here, nigga. Nau, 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 nau. N ten algen ki N ta ruspetaba ki kandu el fla-m isu, N tranka logu. Ten otu algens ki N ta odja ta paga otus algen pa konta mintira, N ta korta logu. Bu ta djobe nos mensajen, bu ta odja ma ma txiga N da-l korti logu, kualker un di kes algen la. Enfin, Rony bu sta erradu, rilaxa, vivi bu vida, dexa broda vivi di sel, man. Yow, nhos tudu ta sai ta ganha, yow, kual é, yow? Un padás di se pon é ka tradu di di bo, nou. El e odja bu pon, e fla, Xa-m faze un pon. Só ki xa-m pul xukulati, ou xa-m pul leti kondesadu, ou xa-m faze mo JP ta faze, xa-m pui mantega, leiti en pó i asukra, N kume. Bu sa intende? Txil! Txil! Skripa!